Lanjinay, pangsagaso mo lang ajay. Wow! Po, nagadaon, nagagit ka mula unayen. Mula matadalan kay ano kapag naanin, ah. Bahala mo tayo tawag adyasen, ah. Puro tarong ti mulam. Makasuyan, ah. Agsapul kami ti sabali, ah. Di maduma-duma. Kadapay mo sabali, ah. Atan, eh. Pepe, pepe, pepe. Huh? Pepe nga. Na. Kulpay. Ay. Ito tayo. Simple, no? Karay-kain nyo pa yata. Baglaki din ta, inginit nan. Mamagan mo lang ati nga salapay ko. Yeah! Yan. Ay, lakay! Napudot ita ni aglinong kamat, ah! Madamdama, ah! Nagadu pa atoy pasukak, nay. Damdama, kinaray kay man ti manok atoy, ay. Sayang lang ti, kwa, pinaggatang ti tarong. Yeah! Muna, ay ko! Uh-oh. Tres maysa, nangingina. Ay, haan mo unay, masubraan ta kinagagep mo. Ay, nabakay, namay may wala ni nagagutan, wag lang sadot. No, nasadutak, agreklamo ka man tumulaeng. Dinillaw ka pay lang amin. Apay ngamin kasta ka? No, madildillaw ka, makungot ka pay. Uh-oh. Ay na, agsampay ka lat na ditan. Dildillawem to magamin nato, aramidag. Kasano malpas? Ay ko. Uh-oh. Nagkaro ka laki nga paso ko na ya. Partaam nga rod dita, tagluto ka pa, yung pinaluto nga si Daon. Huh? Wow, nasidi ka malpasan. 70 lang ang punan, malpasato yun. 70? Kano kanto pa malmalpas dita? Malamton, ah! Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko nang naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan, ha? At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan! 70? Kano kanto pa malmalpas dita? Malamton, ah! Yeah! Oh, napasyar ka, Mister Baak? Pasari ni lakay mo, madi nga sika. Hugis ti sabana aja nga taon. Tatala mapan dito, eh, mapabalagbag pa, itasungba na. Grace, may tata pagpalpaling itam, ah. Gwapo ta gamit mo ni. Wan. Okay sabana. Ngulngul aja buning ko di balay, mas ngulngul man ti buning mo. Pinagagataman natan. Nabayag ato yun. Regalo na pala na apong ko ato, eh. Paya, ati ka man, ay. Kidala ko may bagak, ah. Ni. Ano to, iso pinagputid mo kayo? Kinso nga heavy duty? Gwapo, ah. Nagkadulaki mapampansin natin nga tao na ya. Kaya ayam na sama di anak mo ate ngamin. Kuwen, apay kami nga, kwa, Kaya pakialaman. Kinagay-ayam mo tatay. Ano kam di tayo? Daw mapapananta. Papananta man ay. Tagsarak ati, pagkakwartaan. Makitkitam na garud atin na, pagkakwartaan na to, no nagbunga to. Sige, alangan to, buras, na porsyento. Yeah! Kaya naglama to, kuam. Yeah. Mulam, nagadaw. Yung ginatang ko, ha, pay, nya pinagkunam kanya, kawan ti kwarta na. Ay, na. Mano may sapuon tatang arudain? Tres. Tres? Ata nga tres, no nagbunga ata, aging 300, may sapuon. Wow. Sumadjay, 300, oh, times mo ata, oh, ito di sa agasot. 300 times 100, times 100. Ito, naglaing kag presyo. Da sa sariling nga presyo, ah. Siyempre, ah. Kasta pinagtutudaw, napintas ti tarong. Umula ka man di balay yun, ah. Yeah! Awan, madik ka imaan, tagmula natin. No arak kaimaam. Ammom baak. Bassit pay ngarud datoy. Dagdagak pay. Ilak-amakto pay a di dalan diay. Pangsangagasom la nga diay. Wow! Po, nagadaon, nagagitka met la unayen. Mula mata dalan ket ano ka pagnaanen a. Kabahala mo tay tao agadiasen a. Puro tarong ti mulam. Makasuyan a, agsapulkami ti sabali a, diay maduma-duma. Ket adda pay met sabali a. Ata ni, pepe, pepe, pepe. Huh? Pepe nga. Pepe, pepino. Awan atoy. Ukis ti sabam pa, pepe-pepe ka ba? Pepino met la gayam. Ya. Hala nga pepino ti mulak ta baak. Adi nay. Kaba tete, tete, tete. What? Kaba tete mo ajay. Partner datoy, pepe, tete. Pepe, tete, pepe, tete. Ukis ti sabam ketdi, nagadu nga ammom. Saan nga pepeno ka kada kabatite ti mulak, boy. Adda pay jay, saluyot. Oh, napanen. Yut dago boy. Ti mga aso, ti pegkayang-kayang. Baka mailiw kaniam, ha? Ay! Sabam, mali nga babaddakan a, boy. Diay ka. Ni? Partakam kadi dita, ta adda ti papananta. Ammom la ngarud nga ub-ubraokon. No malpasak ita, aglutoak pay. So, maymaysa met latta no adda papanam. Sige, bahala ka. Dika sumurot. Pagkakuartaanna ti papanak, tuno nakaalak, ibagamto man nga dika awisinen. Oo. Ano nga pagkakuartaanna tay, ha? Politika man ay, makauma. Oo. Haan, trabaho, adi papananta, panta umextra, tapno agkakuartata. Okay. Kumuna ka latta nga sumreken, a. No makaserrek ka, serreknak tulangan ay, ta sigsigurado. Sige, bagaankanto latta ngaruden no sigurado. Kasta, a. Gagawid-gawiden, isturbo ka. Awan pay napasukak ngay. Apay ngamin nga pasukam pay laeng, babaam nga kastan. Adu ngarud tarakengko, boy, isu paspasukak. Sayang la ti bannogko. Madi nga masayang. No virgin na itarakenmo atoy, di parchim ti tarakenmo. Isu nga agmulmulaak ti nateng. Ta madi kanayon nga karne, idol, makauma. Sige, ditaka man lang, ay. Panggulang katungtungin adi mabalin nga pag-extraan. Di, tinsom nga heavy duty. Ah, balitaannakto, ah, makaserrek ka, ah. Woy! Kasla mo sigsigurado. Ay, nalaka ti agsapul ti trabaho tatta. Palapan kami nagmula. Supay. Nia met tin, nairana pay nga dobrana mga di tao. Nagaddayo, ali mo pa. Aldaw man, eh. Pinagluluto man, eh. Di pay nalpas ti obraen. Oo. Sampay laeng. Luto pay, babe. Ay. Sigetko na, ah. Tabali talaga lumakay.